Glava treća. Čujte riječ koju govori Gospod za vas, sinovi Izraelovi, za sve pleme koje sam izveo iz zemlje Egipatske, govoreći: samo vas poznah između svih plemena zemaljskih, zato ću vas pohoditi za sva bezakonja vaša. Hoće li dvojica ići zajedno ako se ne sastanu? Hoće li riknuti lav u šumi ako nema lova? Hoće li lavić pustiti glas svoj iz pećine svoje ako ne uhvati što? Hoće li ptica pasti u mrežu na zemlju ako nema zamke? Hoće li se dignuti mreža sa zemlje ako se ništa ne uhvati? Hoće li truba trubiti po gradu, a narod da ne dotrči uplašen? Hoće li biti nesreća u gradu, a Gospod da je ne učini? Jer Gospod, Gospod, ne čini ništa ne otkrivši tajne svoje slugama, svojim prorocima. Kad lav rikne, ko se neće bojati? Kad Gospod reče, ko neće prorokovati? Oglasite po dvorovima azotskim i po dvorovima u zemlji egipatskoj i recite: skupite se na gore Samarijske i vidite velike nerede u njoj i nasilje u njoj. Ne znaju činiti pravo, govori Gospod, sabiraju blago nasiljem i grabežem u dvorima svojim. Zato ovako veli Gospod, Gospod: neprijatelj je oko zemlje i oborit će ti silu tvoju i oplijenit će se dvorovi tvoji. Ovako veli Gospod: kao kad pastir istrgne iz usta lavu dvije goljeni ili kraj od uha, tako će se istrgnuti sinovi Izraelovi koji sjede u Samariji na uglu od odra i na kraj postelje. Čujte i zasvjedočite u domu Jakovljevu, govori Gospod, Gospod, Bog nad vojskama: kad pohodim Izraela za grijehe njegove, tada ću pohoditi i oltare betelske, i odbit će se rogovi oltaru i pašće na zemlju. I udarit ću kuću zimnu i ljetnu kuću, i propašće kuće od slonove kosti, i nestaće velikih kuća, govori Gospod.